Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur u nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kŏng hŏp tal lô lô nă mat ñu mai pă tơgai. Tơ ñu năn gai syukur u nao tal kơnă kăm ka kŏng dal gĭp čăm kăm witi ni. Kŏng piseh ñu năn yơh ču tơnă đơ̆k nuam tŏ hơkăm. Kŏng dal kĕt hâu pơmta majlis sơmgap pơtiŭ ugama. Yua năn alhamdulillah, tơgai hŏng tam hơbăng tơgai pă mlam ni, lăm majlis muzakarah rơbah tơgai. Yua năn insya Allah, mlam ni lăn akan hi musyarakah atau showroom muzakarah kơ pă hơsa maudu. Kŏng wĕ wĭn mơ̆ng tơgăp ao rum. Atau tơgai iâu laĭ al-ghulul lăm bahasa Arab. Kơ yua Allah Subhanahu wa Taala hâu hi pơkŏn hơsa ayat ti dalam surah Ali Imran ayat 161, hŏng firman ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Yua năn ayat ni Allah Subhanahu wa Taala hŏp trŏn mai ti ngŏ Nabi tơgai sallallahu alaihi wasallam. Tian gơ̆ng ni eng kơčơ̆ng ti ngŏ Nabi tơgai sallallahu alaihi wasallam. Kŏng umat kĕt ti sơmăn năn, ti pel năn, ti tă kal năn, kĕt hâu mơtê e tai hơsa sŏng sai ti ngŏ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng mư̆ tơgăp rum. Yua năn Nabi tơgai sallallahu alaihi wasallam hâu pơchom hŏng pơrŏt rơbah kĕt atau hŏng umat rơbah kĕt, sehingga Allah Subhanahu wa Taala hâu gao gŭp gai kơ Nabi tơgai sallallahu alaihi wasallam. Hŏng maksud atau makna ñu laĭ, ti mơta ô Nabi năn kơnai kĕt mư̆ tơgăp kŏng ti hâu ka pha lơbŏp ôh. Hai hai yơh kŏng mư̆ tơgăp kŏng ti hâu ka pơpha čơmnač ôh kơnai năn, gai yang tai, gai kiamat teh, ñu akan hi pe tơgăp năn mai wơ̆. Yua năn gang kŏng đel mư̆ tơgăp kŏng hâu ka pơpha ôh mơ̆ng kơnai năn gai yang tai teh, gang năn akan hi đua klam tơgăp kŏng đel mư̆ năn mai wơ̆ hơbăng tơkai. Yua năn ayat ni mơ̆ng kơnai năn pô khana ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Lôh Allah Subhanahu wa Taala pŭ hăt atau manusia tơ̆ng pih năn gang akan hi pơmtai manusia tơ̆ng pih. Atau amal kŏng đel nư manusia hâu ngă plôh mơ̆ng kơnai năn gơ̆ akan hi pơtăm ñu plôh gai yang tai gơ̆ akan hi čum nŭm čum gah kơ ñu wơ̆ hŏng ti mơta ô zalim. Ni maksud ayat ni. Yua năn al-ghulul ti bahasa Arab. Makna al-ghulul năn yơh tơgăp kŏng hâu ka ƀañ čač ôh tơgai mư̆. Makna pơčơƀah čơ năn kơ lĕ tơgai klĕ tơgăp hŏng tơđaŏ. Klĕ tơgăp hŏng tơđaŏ hâu kăn tơgăp tơgai ôh. Tuh či tơgăp năn samô hơphiêp atau tơgăp năn či tơgăp ai kơčŭn. Hâu kăn tơgăp tơgai ôh pui ti mư̆ ñu mai. Lua mư̆ hŏng tơđaŏ. Yua năn sua lĕ tơgăp kơ mơnơ̆ng sĭt tơlai, lô tơlai, ƀơ̆n gơ̆ čăt tŭk lĕ tơgăp năn tơ lua mư̆. Yua năn lăm syara Islam, hâu ƀañ čač ôh rơwiêng tơgăp kơnai năn lô atau tơkai. Pơgai tơ tơgăp năn hâu kăn tơgăp tơgai ôh tơgai mư̆. Sŏm ƀai ha sao huma kơđeh, ha kăk ha sen atâo ha pơgil kơđeh, kŏng tơgai mư̆ mai, pơ hŏ kăn či tơgăp tơgai ôh, pơ anăn yơh iâu laĭ tơgai klĕ tơgăp mai. Loh drap anăn mknei kơi ñu mtia rup hiêp lô lô. Čuôn kal ñu čƀaih gơ̆ng, čuôn kal ñu hŏ čƀaih ôh. Lŏm čơmnam drap kŏng hâo mai pơplô mta mơnuih manusia atâo pơmlŏ mta mơnuih manusia pô hai čăp arŏm ôh anăn yơh gang kŏng ngă pơgŭ. Ni gang kŏng ngă pơgŭ tơtul amanah. Kŏng ngă pơgŭ ruôm atâo drap ruôm. Loh nao pel kơt nao ngă pơgŭ kơ hasa hasa, pơkơtañ tơčun sơkŭn kơt. Kơ iâu lĕ amnoi atâo kai kai nao kai. Kơyua Nabi drei sallallahu alaihi wasallam kơ hŭ phiăn jai ti tlam gơ̆ng anăn gai. Kŏng Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ bersabda di dalam riwayat, hadis riwayat mơ̆ng Imam Ahmad hŏng sanad berbakat, "Al-hadaya, hadayal ummal ghulul." Hŏng makna ñu lĕ pơgŭ čơmnun kŏng kơčun natal gang kŏ đei ngă pơgŭ mknei anăn, makna ngă pơgŭ ni kơ ngă pơgŭ ƀơ̆ng drap ruôm, atâo ƀơ̆ng drap kŏng kơ pơgai lơbŏp atâo pơgĕ plĕn. Gang kŏng ƀơ̆ng hadiyah atâo hadaya mơh anei, anăn yơh kơ čăt tŭk lĕ al-ghulul. Sabab kơ thâo mđa yah lĕ drei hŏ ngă pơgŭ ôh anăn, kơ gang hŏ čun čơmnun anăn mei drei ôh gai. Anăn čơmnun kŏng kơčun mei drei, drei djă iâu lĕ ta kua mơ̆ rư kơ kua mơ̆ ôh. Kơyua čơmnun kŏng kơčun drei mei ha čơmnun kơ ñu mtia ƀơ̆ng nong tăk ti tlam anăn. Yua anăn drei tơ̆ng pih kâo, čơmnăč ni gang kŏng đei ngă pơgŭ. Bơ sĭn čih hŭ čơmnun kơ sa kŏng drei, kơ pơgai drei, pơgai drei tơtul anăn kơ djă pơča na pĭ pĕ. Ta čơmnun anăn sabab kơ het phal kơ. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭm yơh čƀaih lĕ, hadayal ummal ghulul. Čơmnun kŏng kơ pơgai nao tơpă ummal gang kŏng ngă pơgŭ anăn mknei anăn. Kơ čăt tŭk lĕ čơpŭ ghulul. Anăn ghulul ni, drei hŏ thâo bloh makna ñu lĕ, seolah yua kơ klĕ drap kŏng čih kăn hă rơbah drei ôh, hŏ kăn čih kăm sĭt rơbah drei ôh. Mơ̆ mơčĕ lŏm tŭng rơbah drei. Ñu tơmâo lŏm čơmnăč hasa kơ anăn yơh. Drei tao gơ̆ng kơ hasa hasa, hŏ pơgai gang thâo pih ôh. Yua kơ drei ha čơmnun nao tơtul mơ̆ amnoi. Amnoi tơtul mei kơ pơgai drei 1000 đôla. Pơ drei mơ̆ mei khan hŏng gang lĕ drei. Kơ pơgai drei 900, 100 kơ kơ pơgai gah hơteh. Atâo kơ pơgai sa hui lian. Anăn jơ̆ ƀă hơteh kŏng kơ thêm kơ ngiu mknei lui kơ čun mei 1000. Tơlăm anăn 100 kơ hơteh, atâo sa hui lian. Pơ sa hui lian pơ kăn pê tê tơlŏp pê tê nao mơ̆ mknei anăn sa hui lian kơ pơgai bloh. Gang pô plai atâo gang ahli mknei. Gang tâo sang pê tê bloh. Pơ drei, kơ pơgai drei lĕ, sa hui lian. Pơ ni tơmâo lŏm păk tao. Atâo kăp kênh. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ hŭ phiăn mjai ti tlam ni Nabi mta sa ôgang hơgang kŏng kơtañ tăng nao mơ̆ čơ̆ ƀă lui kăk kŏng đa djă pơmôl bloh nao săp tơpê nao gang khan lĕ pơ ni drap kŏng đa djă mơ̆ pơ ni hơteh sơmăp hơ̆. Nabi sallallahu alaihi wasallam kơt hâo đei ngŏ khutbah atâo ngŏ mimbar. Tơbloh kơt sua, lŏm hadis anăn makna hadis anăn kơ mơtah sĭt lĕ nao pĕ ôh. Kơt sua lĕ, yah lĕ, sa ôgang ni mknei ñu tŏ lŏm sang mĕ ñu mknei ta, hơteh anăn ač mei gah ôh, ač kơ pơgai mei gah ôh. Anăn sua mă ƀă, Nabi sua mă ƀă lŏm hadis anăn, Nabi sua lĕ, yah lĕ, sa ôgang ni mknei ñu tŏ lŏm sang mĕ ñu mknei. Atâo sang hai gang mơ̆ng sang kơ ñu tŏ. Hŏ nao ngă pơgŭ ôh mknei makna ñu anăn. Ta hơteh anăn ač mei gah ôh, ač hâo mei gah ôh. Anăn sơrăp makna mơh ni khăn khăn lĕ. Hơteh anăn hâo mei ñu ta sabab ñu, sabab kơ nao. Tê nao ngă pơgŭ ƀah drei. Pơgŭ ƀah drei anăn mknei anăn ñu ta lơbŏp ñu kŏng găp đai tê nao găp kai kai. Yua kơ pơgĕ plĕn atâo lui atai kơ kai nao kơ kŏng găp kai drei đăm nao săp tơ nao ta drei hâo lơbŏp kai mei. Pơ anăn ñu tơmâo kơ, tơmâo lŏm rup hiêp al-ghulul kai. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭm yơh čƀaih kơ yua anăn. Kơ ham khă ti ngŏ bơkôl kŏng đai yua anăn. Yua anŭn rai, arăng kâo đăl ngă pơgŭ hăt lơ̆m pơgŭ am tu tơ, yua kơ mal masjid atâo mal kai kai nao kai, kŏng či lăk kơnă lui ruôm pơ tơlơi čai wai ñu. Yua anŭn tơlơi djai lĕ, hơpĭn lai tơlơi čai tơlơi ruôm anŭn kơnai anŭn, ta čai lơ̆m hăt phal kĕ. Kơ yua tơlơi anŭn tơlơi hai, pơ tơlơi čai anŭn mul hăt kĕ sabab kĕ. Yua lĕ tơlơi čai mơ̆ng kơnai anŭn, hâo djŏ kơtŏng ôh, hâo djŏ sabab ôh. Pơseh kơ čai lăk kơnă ai kơčŭn. Pơ anŭn ñu tơmơ lơ̆m al-ghulul kai. Kơ yua tơlơi mă tơlơi thâo tơm pih kâo lĕ, tơlơi am, hâo hai hơgăng akat ôh, hâo hai hơgăng ai mơ̆ng năp đai či săn tua atâo ƀu kŭl ôh. Utihŏ yua kơ tur sap anai. Tur sap anai, tơƀôh ruôm. Kơ čĕ anai sơngam pih tơtai gơ̆ng gao lơ̆m masjid. Lăn mem ti mai, lăn hơgăng či sơmah čăk tŏ lơ̆m plai anai gai, djăp pơgŭ lĕ mơ̆ tai. Lăn mơ̆ tur sap tai. Su lĕ hai găng tơtul čŏng djao, hai găng isen gai tơgai mơ̆ng kơnai. Pơ hai găng čăm nai čai lơ̆m tur sap hơpô atâo hơpel kŏng tơtai anŭn. Hai găng pơdjai ñu, hai găng čĕ lui ñu. Yua anŭn mơ̆ anai hơkĕ, tơlơi mal, tơlơi mơ̆ mĕp đai či lăk kơnă săn tua. Tơmơ ôh, tơmơ tơlơi klĕ tơ, klĕ tơlơi mal, đai tơlơi mal. Yua anŭn tian tian tơm pih kŏng đai. Tŏ lơ̆m masalah anai, lơ̆m panha anai, lơ̆m jơ̆ng kŏm, hơkĕ kŏng tơm djai anai, pĕ pŏh anai tơlơi mal, djă pơčana pĕ pĕ, djă čơkă pĕ pĕ. Kua tơlơi pơđai, kua tơlơi pah pol atâo ôh. Kơ yua tơlơi anŭn, hâo kơ̆n či tơlơi tơlơi ôh. Sŏm ƀai tơlơi mơ̆ng kơnai pŏk hăt phal ngă či sadakah. Tơlơi anŭn čĕ lĕ ngă sadakah. Sŏ hơtơlŏng anŭn kơnai hơčơđeh anŭn ngă či sadakah utihŏ lĕ. Sadakah yua ƀơi. Čun kal, tơlơi tơlơi tam kă kơ klao găng, čơnŭm kă. Tơlơi anai sŏ mơ̆ lui mal, mơ̆m ñŭm ê tai. Tơlơi sadakah. Bab sadakah ngă pahla. Pơ lui lui kĕ. Lui mal. Pơ tơlơi mơ̆ mơ̆ ngă sadakah. Tơlơi mal kơ sơmăp čai yua anŭn yơh. Anŭn, tơlơi mal kơ čai anai ti ngŏ kĕ. Kơ yua mal ñu tơ čŏng čŏng, pơphet ñu čŏng čŏng thâo ñu. Mal sơngăp masjid, mal sơngăp krai krai. Yua anŭn, kơ iâu mơ̆ mơ̆n ñŭm ê tai tam ñŭm kơphê anŭn. Mal lai, tơlơi lai. Pơčana pĕ pĕ. Ê tai hơkeo, atâo kơphê hơkeo kŏng tơm ñŭm anai. Tơmŏh lơ̆m gŭp tơlơi, čưng čưng lô tơlơi tơlơi mơ̆ng kơnai anŭn mustahak pui neraka ƀơ̆ng ñu. Kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, găl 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 lô lai yơh kŏng tơmŏh mơ̆ng tơlơi kŏng haram, pui neraka aula atâo tơlơi kơ tơmơ ƀơ̆ng ñu. Čun kal, tơlơi hâo čŏp arŏm ôh gơ̆ng tơsit. Yua tơm jơleh hơkăk kơ đah, hơsen kơ đah. Tơlơi tơm pih anŭn akan hĭ zahir đong wơ̆ pĕ lai, pĕ gai yang tai teh. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo hĭ săn yap lŏ. Pơ Nabi sallallahu alaihi wasallam tơm hadith Bukhari kăt hâo khă mơ̆ng gơ̆ng anai gai. Mơ̆ng pơgŭ čăm nai čai tơlơi ao mal, atâo tơlơi ao ruôm, mơ̆ leh či bab sadakah. Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo laĭ, "من أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله." Hadith Bukhari. Hai hai yơh kâo mơ̆ tơlơi ao nư manusia đăm ƀai pơbih ñu, yakni đăm ƀai pơmlei ñu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu akan hĭ pơgơlai tơlơi ao anŭn ƀơ̆. Anŭn giăng anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pơgơlai tơlơi ao ñu gai. Yua anŭn lơ̆m bab kơ asa asa, kơ djŏ iâu lĕ makanan anŭn pơđăp anŭn halal kơ haram. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, prơwơ̆t rơbŏh kăt, kŏng kơ hâo thâo mă lĕ, čư mơnuih hơgăng kŏng wơrŏ. Makanan kŏng kăt mơ̆ mơ̆ng lăn kăt mai kơ tañ tơsua. ប្រវត្តិចំណីអាហារ anăn. Păn ta gai ha sa, găt hâo makanan, hâo boh huma, kŏng lăn găt kơnei anăn hâo mai. Pă găt hâo su ôh tlao mơ̆ng ƀơ̆ng. Găt skăp tơngam pơ, găt mơ̆ huma ha sa mơ̆ng lăn găt kơnei mơ̆ mơčĕ lăng čbui ƀơ̆ng. Lĕ mơ̆ khia hi luôn nai yơh. Atâo luôn nao mnưng nai yơh. Skăp ta găt tŏ ƀơ̆ng pđa găt su pđa lĕ. Drăp ni hâo mai mlai. Lăn anăn kơ čhloi lĕ drăp ni hâo mai mơ̆ng zaman jahiliyah mai yơh kŏng găt prprĭt. Anei găt ngă iêu lĕ mpơ. Basa kuhanah nao anei lĕ, čaba ilmu mơ̆n akum anei. Găt ngă pơ anăn, bĕ gang. Pă găp gai drăp ao anăn mai. Pă hâo kơ lĕ hâo huma. Tơ anăn găt ƀơ, găt lŏk ƀơ tơt kloh, čaba huma sa huma anăn ƀơ. Pă lăn anăn kơnei lĕ, hŏng čuai hŏng mê anăn hŏng Abu Bakar lĕ ƀơ. Lĕ tŏ ngă pap găp ai anăn ñă kê. Anăn anei, tŏ ngă pap găp ai ñă kê. Abu Bakar găt čuai ƀơ lĕ, mă jê ôh tơ tu ni lŏk kloh ƀơ tơt phăt yua găt anăn, kơ găt hâo kê ôh gai. Kơ găt sŏk tai gai. Ôh anei lĕ wơrŏ găt tu anăn drăp ha sa kŏng haram. Mai mơ̆ng đăp kŏng haram kơnei anăn găt hâo khăn bơi tmâo lŏm. Gŭp sĕ găt. Tơmŏk čơ lô tơgah ôh. Jơ anăn tơgah jao. Čơkea pĭ pai lŏm drăp rum, drăp mel. Pă drăp rum anei găl gai anei ñu soh sai gơ̆ng lô lô lŏm drăp mel. Atâo drăp kŏng ta pô čƀah leh ôh. Pă mnusia tơgah kơnei anăn. Tañ tai, kơ tmâo ñu, ang lĕ pă drăp rum. Nă, drăp rum kao gơ̆ng ngă pơgŭ. Pơ ni pă kao, pơ ni pă hơ, pơ ni pă kao, pha kao lơbap jơ anăn. Bi seh gơ̆ng kŏng păn pơgŭ, tơƀôh jă sđai hŏng sŭngkŭm. Wallahu a'lam pô plai ni, păn ta, lŏm sŭngkŭm, lŏm plai kŏng lăn ƀôh ni, lô lô kơ yua anăn. Amanah. Gang brei tơgơi ngă mê. Pơpha lơbap. Djŏ kê jing tơgơi ngă mê mơ̆ng kơnei anăn tơgơi tkiêng. Luat čhŏ kơđiêt mpih mpañ gŭp tơgơi đai. Atâo tơgơi mơ̆ng kơnei anăn, phŏl prayaj ha sa kơ čun kal hŏ kăn bơkŭl tơgơi ñu ôh păn tai. Tơlai kĕ put čeh rơbah tơgơi nao tơ̆ng tơlai, tơ̆ng tơlai. Sua lĕ ta ñu djŏ geh ôh tui jơlan tui hukŭm kŏng ngă yua anăn. Mnưng kâo mhă kâo ngă mê, đai sa ta hâo phŏl prayoj. Sơkhia lĕ phŏl prayoj ñu ach lĕ mơ̆ng ngŏ gŭp găt, atâo ngŏ put čeh atâo mbô rơbah găt. Sai slai tian kơ rơbah găt. Phŏl prayoj kơ khăn ngă pŭ kơ nơm ƀai pơ anăn. Tuh čiê tua nơ ti anăn. Hâo yom pah ôh kơđeh kơ găt kơ tmâo mhă kâo ngă gai. Tian tian tơ̆ng pih. Amanah kŏng tơngao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu akan hi sua tơgơi wơ̆ ti gai yang tai. Tơgơi tañ tơpĕ ayat ha sa kŏng tĕ tŏ hŏng amanah, kŏng tuôn tuôn tơpai lĕ amanah mơ̆ng kơnei anăn mơ̆ nơ čĕ ngŏ čơ̆ kơ čơ̆ găn tŭl ôh gai. Păn tai mnusia kŏng lơmăn lơmui mơ̆ng kơnei anăn. Ƀai čơ̆ găn tŭl amanah kŏng tơngao. Yua anăn amanah hơpĕn lĕ kơ djŏ kơ tŭl. Ngŏ tơgơi găl găl pŭ hăt kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu akan hi sua tơgơi wơ̆ mơ̆ng pŭ hăt kŏng tơgơi tŏ ngă. Yua Nabi tơgơi sallallahu alaihi wasallam hŏ khan lĕ, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Au kama qala alaihi salatu wassalam. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun." Găl găl mnusia rơbah tơgơi ni kơ sata hâo kê, hâo tua nơ ti hâo phiêr kăch. Pă găl găl phiêr kăch kŏng tơgơi tŏ ngă ñu, tŏ krŭp krong ñu, tŏ iĕ klang ñu, mơ̆ng kơnei anăn phiêr kăch anăn găng kŏng tơ hi sua wơ̆ ti gai yang tai. Yua anăn tơnă đơ̆ng nŏm, mơ̆ng ngŏ ƀeh tal lĕ, găng ngă pŭ găl stha ƀăn, păn pŭ lai găng sua pŭ anăn. Păn mâo kurban, gơ̆ sua kurban. Păn lui zakat, gơ̆ sua zakat. Păn lui lai, gơ̆ sua lui lai. Păn amanah kah lai, gơ̆ sua kah anăn. Yua anăn tơgơi hŏ ach wih klah ôh gơ̆ng tơ̆ng pih ni kŏng tơ gơ̆ sua wơ̆ ti gai yang tai. Tơgơi pơčah nă ê lĕ amanah kŏng găng pơgai tơgơi mơ̆ng kơnei anăn. Či tơnă đơ̆ng nŏm hơgang kơnei kŏng găng pih tai hŏng tơgơi. Găng pŏk đơ̆m kơ̆ng tơgơi pê ngă. Pê tơgơi čăp đơ̆m hâo pô ngă ploh, tơgơi hâo găk sa amanah ôh. Či člĭt ôh kah čnih čnih. Yua hôm jai bloh lĕ sakhia phŏl prayoj anăn čliet đơmbei gơ̆p eng, atâo čliet đơmbei put pơjeh tơkai, ăp sai slai tơkai. Tŏng pih anăn tơkai djŏ ku pơčarna pĕ pĕ. Kơ yua tơkai tŏng pih kâo ngă tŏng pih kâo lăm dunia anei tŏng pŭ sĭt tŏng pŭ pŏng tui kơ đơmbei khăn hô surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yah lĕ tơkai tŏng pih kâo čơgang kơ iman čiơ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čiơ lĕ tơkai tŏng pih kâo akan hĭn tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua tơkai tŏ lĕ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tơkai tŏng pih kâo čiơ milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu mư̆ nao wă kôn lai kơ hâo gai yua wa tơkai. Tơ čiơ lĕ tơkai tŏng pih kâo kông nao tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đơmbei ñu čơnŭm čơmgah amal rơbah tơkai tăn ñu belasan pŭ siam tăn pŭ jah sngap tơkai tŏng pih kâo. Yua anăn ku tơ tơkai pơčarna găl găl kô. Hâo hai thâo gơ̆ng tơkai čang tơkai gơ̆p eng ôh. Melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua pŭ tơđaŏ ti tơlam gŭp sĕ tơkai lăm tai čê tơkai hâo hai thâo. Pŭ zahir ai manusia ƀuh ha čơmnun. Čun kal manusia hâo ƀuh ôkê. Čun kal găng ƀuh gơrih kôn tơkai. Tơkai kơnong, tơkai čơnih čơnih. Yua anăn tŏng pih anăn tơkai djŏ pơčarna ih gơ̆p eng wă lĕ. Tơ tơkai kuô ri kơ kuô ôh. Lŏk tơngăn lăm gŭ anei ri kơ lŏk ôh. Pơ panha soh sai lăm sơngkôm, găl gai anei kông ƀuh anăn yơh kơ panha kurban. Ha thŏn ha thŏn, tañ ta hâo panha lô. Čun kal plai ha čơmnun sa hĕng kơ tơh ngă kăm. Tơnă đơ̆ng nŏm ha čơmnun, lĕ đơ̆m nai kâo đa sa gơ̆ng anăn, tăn kai kai nao kai, wallahu a'lam. Pŭ tŏng pih anăn đơ tơ tơkai pơngăt kâo, lĕ ngă kĕ ha sa sa, kông ta gơ̆ng sua tơkai wă ti gai yang tai. Găl găl pŭ kông tơkai, lôp lŭn atâo tơkai ƀŭm piên ha sĭt sgă mơ̆ng tơgăp ao anăn, tơgăp kông haram anăn, ñu akan hĭ tơmŭh čơng gơlô tơkai. Lôh gơlô tơkai mơ̆ng kơnei anăn tăt lơpeh pui nơrka tơkơ tơmơ̆ sơmgăp gŭp tơkai anăn ti gai yang tai. Ha sa čơmnĕč tơkai atâo rup hiăp ha sa tơkai gai anăn yơh tơ̆ tơ̆ng hŏng trăp bơkŭl. Anăn yơh tơkai rŭm lôp ƀŭm piên nao ti ngŏ kông tơnat lŏ. Lŏ či tơgăp găng. Pơgŏm găng tơ ƀiah. Tơkai mơ̆ng kơnei gĭ tơlai pơgŏm. Ha sĭt kơđeh lô kơđeh. Lăm niêm ƀŭm piên khăn hâo tơgăp găng atâo klĕ. Kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam hâo hĭ sơbăt lăm ha sa hadih riwayat mơ̆ng Imam Ahmad, hŏng sanad rơbah kăn. Kơ lĕ a'zamul ghulul. Hô anei lĕ pŭ klĕ kông čơng găng, kông tơgăp čơng găng mơ̆ng kơnei ha kĕ ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhira'un minal ard. Hô anei lĕ ha hăt mơ̆ng tơnơ̆ lŏ, mơ̆ng lŏ atâo tơnơ̆ ea. Ha hăt lŏ kông tơkai mơ̆ng kơnei anăn. Tơ čơƀa mư̆ pơgang atâo tơkai mơ̆ng kơnei anăn, rŭm lôp mư̆ čơƀa lŏ găng pơgŏm găng mơ̆ng kơnei anăn, koh čơ lŏ tơkai čơ pơgŏm tơkai mơ̆ng kơnei anăn. Nabi lĕ khan lĕ bơ lĕ, tăt lơpeh pơgŏng ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bloh lăm hadih anei gai Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, bơ sĭn ti ñu koh mư̆ ha khnat ñu mơ̆ng kơnei lĕ ha hăn mơ̆ng kơnei anăn. Riwayat atâo hadih kai lĕ ha čơkăm, kơm ta gai shibran ha čơkăm, bơ anei lăm hadih anei kơ ha hăt. Atâo lô čơnăn, tơkai čơnăn, wallahu a'lam. Tuh čiơ đô lai kơđeh ha čơkăm, kơđeh ha tăk, kơđeh ha phơ̆ng kơđeh. Kông tơkai rŭm lôp mư̆ tơgăp găng mơ̆ng kơnei anăn, tuwiqat. Hô anei lĕ găng blĭ tơ̆ ti ngŏ ñu wă ngŏ tei amal rơbah ñu gai yang tai anăn mơ̆ng tơjuh kơ ngŏ ƀă tal tơjuh kơ lĕ. Hô anei lĕ lŏ tơ̆ng tơjuh tal mơ̆ng ngŏ tal lĕ. Hô anei khnat lŏ tơ đô lai ha hăt mơ̆ng kơnei anăn mơ̆ng čŏn ngŏ ƀă tal čŏn ti tơjuh. Yah lĕ pơtui ñu mơ̆ng kơnei nao tah lai đô lai anăn kơnei anăn, đơ anăn mơ̆ng kơnei anăn găng mư̆ nao čĕ ngŏ amal kơjah rơbah ñu ti gai yang tai tê. Yua anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, a'zamul ghulul indallahi azza wa jal dhira'un minal ardi tajiduna ar-rajulaini jaraini fil ardi aw fid dari fayaqtadi'u ahaduhuma min hadhi sahibihi dhira'an fa idza iqtata'ahu tuwwiqahu min sab'i aradin ila yaumil qiyamah. Yua anăn tơkai tŏng pih kâo. Djŏ čơga ha sit ha sngă prŏng knat mơ̆ng lŏ lăn kông drai dŏ jĕ kâo. Hŏk kăn lơpa kĕ lô sơmgăp drai ôh mơ̆n. Yơh lĕ drai mơ̆ nă plai wă kơ hâo đô lai ôh rai mơ̆n. Pơntai drăp tŏng pih năn sua lĕ, či drăp drai rư kơ ôh. Bơ sĭn či hŏk kăn drăp drai ôh kơ haram. Bơ sĭn či haram kông kơ ƀơ̆ng nao mơ̆ng kơnai gŭp drai atâo nư̆ čô drai mơ̆ng kơnai năn, ñu ngă prai drăp năn tơmŭh či rơlô kông tơdjah. Kông pui nơrka ăč ƀơ̆ng pă ñu ti gai yang tai teh. Yua năn drai tŏng pih kâo. Kua ta iơ̆ mơi pă čơmnăč tŏng pă ni, bơni či rup hiăp kông đel ñu dŏ lŏm gơ̆ng gao al-ghulul. Bloh al-ghulul ni kơ ñu mta belasan ñu, atâo ñu mta iqab ñu tơkâo čơng năn nă kơ. Yua kơ hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yơh lĕ ti sơmăn Nabi wă gang lai yơh kông pơprơt gơ̆ng tŏng pih ni atâo ghulul. Tuh či ghulul pơphĕt lai kơđah. Yua ha sa riwayat kông riwayat mơ̆ng Imam An-Nasai sanad rơbŏh kăt. Kông mta sa ôgang lơkai tŏ ti sơmăn sơngkrim Khaibar kăt ntai, sơngkrim Khaibar pơkăt ntai. Pê năn thŏm đa drai Islam hơpên lai mơyăt ntai tơ jong ai bơ, kơ tơ smiang mơyăt. Pơntai Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ smiang ôh mơyăt ha gang lơkai năn. Nabi ƀai čơp đao, sahabat mơ̆ng kơnai năn pia kơ đa smiang. Kơ ñu Nabi hŏ bơrsabda lai bơ, "Sallu ala sahibikum, innahu ghalla fi sabilillah." Nabi kơ nă khan lĕ yua năn. Lĕ hơ smiang wă, prai tian hơ, atâo prai sahabat hơ. Sabab kơ, čơng kăt hơ smiang kơ lĕ, "Innahu ghalla fi sabilillah." Ñu mơ̆ng kơnai hŏ trĕ, hŏ klĕ kơ, klĕ drăp sabilillah. Bloh nao, hơpên lai Nabi lĕ năn bloh. Phŏng sahabat kơ čăp đăm tuah. Kĕ klĕ kĕ. Tơpê tuah ƀôh nơm kơnai năn, đăp đô sit, kông hâo mem phŏng Yahud, đăp kông Yahud tŏp đao. Pơyom ñu sơnăn tơ 2 dirham. 2 dirham. Ôh nê 2 sen. 2 sen lui pơgĕ, hŏk kăn lui mưh ôh kơ. Nă, pơ lui sơmăn nă kơ čai lui kăng. Dinar kơ dirham. Tơ năn tơ 2 dirham. Bloh nao Nabi hŏ smiang prai ôh mơyăt sa ôgang năn. Bloh nao mta sabab khai kơ ngă prai pih bơrkat drăp kông hâo mai năn. Drăp năn hâo mai, tuh či lô tơ lai kơđah hâo bơrkat ôh pih bơrkat ti dalam drăp năn. Kơ yua Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bơrsabda ti dalam ha sa hadith Imam Muslim. Nabi hŏ bơrsabda lai, "Man ya'khudh mala bihaqqihi yubarak lahu fihi." Hai hai yơh ñu mư̆ drăp lai ha sa, ñu hâo drăp lai ha sa mai, ñu mư̆ drăp lai ha sa mai. Hŏng hă rơbŏh ñu năn kơnai. Či kăm sĭt rơbŏh ñu, či hă rơbŏh ñu, ñu mư̆ kơnai năn. Yubarak lahu. Kâo pơ ñu hâo bơrkat wĕ drăp năn. Ti dalam drăp ai năn. Wa man ya'khudhha, atâo wa man ya'khudh malan bighairi haqqihi, famathaluhu kamathalil ladhi ya'kulu wa la yashba. Pơ Nabi lĕ hai hai yơh kông ñu mư̆ drăp hŏng ti hŏk kăn djŏ hă ñu ôh, pơ ñu mư̆ mai. Gang upama ñu sa kông ƀơ̆ng, tơ bloh ƀơ̆ng năn hŏ thâo trai ôh. Ƀơ̆ng thâo tơ ƀơ̆ng pơ thâo trai ôh. Hŏ nê lĕ kơ ƀơ̆ng, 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 ƀơ̆ng pơ thâo pih, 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 pơ pôm trai ôh. Hŏ nê lĕ hâo bơrkat ôh ti dalam drăp ai năn. Pơ gang lai kông mư̆ drăp lai ha sa kông ñu kơtul mư̆ drăp năn mai, pơ drăp năn či hă rơbŏh ñu pơ Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ kâo lai. Pơ hâo bơrkat wĕ ti dalam drăp ai ñu. Yua năn mơ̆ng nê tơčai khan lai, drăp kông kơ mư̆ mai hâo lô. Kông kơ mư̆ mai hâo lô tơ bloh, hŏk kăn či hă rơbŏh drai ôh, hŏk kăn či drăp drai ai ôh năn kơnai năn, hâo bơrkat ôh ti dalam ñu. Yua năn gai sadaqah, Tuh či hô mai tơ mơ̆ ñu mai pơmơngă sadakah, sadakah anŭn gơ̆ng hmâo tơtul ôh gai. Bloh nao sabab gai. Tơgăp gơlul anŭn mơkơnai anŭn ñu ngă brơi tơgai mơkơnai anŭn kiăng iman atâo kơsai iman rơbah tơgai. Tơl ñu anŭn gai, gơlul mơkơnai gơ̆ng pơprŭt atâo ngă lăm tơgăp anai mơkơnai anŭn, gơ̆ng anŭn mơkơnai anŭn, gơ̆ng čăt tŭk čơ gơ̆ng kông nifak, munafik. Kơyua mơ̆ng tanda munafik anŭn, ha sa mơ̆ng čơmnam tanda ñu, anŭn yơh gơ̆ng kông đai pơprŭt atâo ngă pŭ ti tơlam pŭ al-ghulul. Bloh nao kơ gơ̆ng anŭn gai, ha sa čơmnam atâo ha sa iqab ñu anŭn gai, anŭn yơh gai yang kai teh ñu mơsô ñu gơ̆ng gai. Ñu akan hĭ ƀuh tanda ñu wơ̆, gơ̆ng akan hĭ kưn ñu. Kơyua kơ lăm ayat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô lĕ bơ, hai hai ñu klĕ tơgăp hô kơ̆n tơgăp ñu ôh, gai yang tai tơgăp anŭn ñu akan hĭ klăm mơ̆ng kâo. Gơ̆ng kưn ôh, gơ̆ng pĕ soh soh tơgăp pĕ klăm tơgăp. Tơgăp lai, lăm hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭm jem lĕ, gơ̆ng lai mơ̆ unta gơ̆ng klăm mơ̆ wơ̆ unta, gơ̆ng lai mơ̆ pê gơ̆ng klăm mơ̆ wơ̆ pê. Yua anŭn hô anai lĕ mơ̆ ƀa lai gơ̆ng tơgăp lai gơ̆ng klăm tơgăp anŭn gơ̆ng mơ̆ wơ̆ gai yang tai. Bloh nao gai yang tai Allah Subhanahu wa Ta'ala ngă iqab gơ̆ng anŭn, čĕ gơ̆ng anŭn ti tơlam neraka, hô tơmơ̆ ôh ti tơlam syurga. Biă tơpih tuh kơmhoh ñu. Kơyua tơgăp hơmăt bloh hadis tơ̆ gơ̆ng lơkai kông đai ñu mơtai syahid, ti bê kông mơtai Khaybar gơ̆ng anai čai lĕ mơtai syahid, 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 Nabi lĕ hô pê ôh, gơ̆ng anŭn kơ ƀuh ñu dŏ lăm neraka mơ̆n. Nabi lĕ hô kơ̆n syahid ôh, gơ̆ng anŭn ahli neraka. Pơnă tŏng pih mơ̆ng sahabat mơkơnai tơ jeh jom tơ čai lĕ gơ̆ng anai syahid, mơtai tơ samar phôm anai samar phôm tê, pơnă Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ ôh kơ ƀuh ñu dŏ lăm neraka. Anŭn gơ̆ng anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ mơ̆ ñu nao čĕ ti tơlam azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bloh nao tuh kơmhoh ñu mơkơnai lôt kơ yua pơ, yua lĕ ñu mơkơnai čơ gơ̆ng kông iman či nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu hô kăm kalimah la ilaha illallah ti pel ñu mơtai, ñu ač tơmơ̆ tơ tơpih hơtai mơnăn ñu ač mơ̆ lăm syurga wơ̆. Pơntă đăm nă ka di sa, čơƀah yơh ñu anŭn nao dŏ lăm neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anŭn lĕ kâo Hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai tơgai tơ̆ng pih kâo tơđaŏ mơ̆ng pŭ al-ghulul. Yakni tơgai mơkơnai sơngkhơm lĕ gŭp tơgai tơ̆ng pih kâo ka pia gŭp tơgai mơ̆ng mơ̆ tơgăp ao, đao, čai wê tơgăp ao lĕ hơčơni, kông čơ hô kơ̆n kăm sĭt rơbah tơgai ôh. Bloh rup hiăp ñu ñu mơta lô lô kơ sơngkhơm lĕ tian tian tơ̆ng pih kâo čăp arŏm maudu anai. Pơai să sua tuôn tuôn pơthem kơ mơ̆ng maudu anai kơ đăm ƀai tơgai mơkơnai anŭn. Pơgai hô kăn ta čơƀah mơ̆ng gơ̆ng anai kăn ta lô. Anŭn sabab pơ video tơgai pơnă pă mlam anai anŭn yơh insya Allah tơgai hô đu anai, pŭ mudhakarah rơbah tơgai. Lơpih kiăng čơnăn kơ tơgai ač suông tuôn tuôn tơgai tŏ ti pô blai anai atâo ti lơpih anai. Sơngkhơm lĕ tơgai tơ̆ng pih kâo hô lơpah mơ̆ng pŭ kông kơjah, kơjăñ kông Nabi tơgai sallallahu alaihi wasallam hô sơnja lĕ ñu kơjah, ñu djă azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơl ñu anŭn gai sơngkhơm lĕ tơgai tơ̆ng pih kâo hô tơtul barakat rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pă rizki kông đai tơgai hô tuah tơmơ̆ lăm sang tơgai. Anŭn lĕ kâo pơčŏp tah anai, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yua anŭn pŭ tơ̆ng pih anŭn, tơgai iĕ nao ti ngŏ phĕ ki tơ̆ng tua kah. Hai gơ̆ng tiêm ti, hai gơ̆ng kông pơgai. Gơ̆ng kông tŭn ti anai kơ tiêm ti. Pô yua lĕ kăt mơkơnai pơgŏm hlâo kăt hô čơƀah ôh yua kâo. Kơ lĕ mơ̆ anai yơh, hlâo kâo kơ anăl mơ̆ mơ̆ anai yơh. Pơnă kơ anai hô čơƀah mơ̆ rơi phĕ rơi ôh. Pơmĕ ñu ki phĕ ki kah kơ lĕ hô ki ôh ƀă lĕ anăl tŭm anai pơmư̆ anai. Kăt ri tơ pơgai, kăt hô ki ôh gai. Anŭn, đôč anŭn kơ lŏh lia kâo bloh. Hô anai lĕ tơgai ngai pơ, pê tơgai mơ̆ tơgăp anŭn mai, lŏh lia kâo bloh kơ slah. Pơntă kơ anai kông tơgai mơjai anai, tơgai lĕ tŭm anai, gơ̆ng lĕ tŭm anai. Hơgăng tŭm anai, hơgăng tŭm anai. Bloh nao tơgai kông tŏ kah anai, anai lŏ kâo nao tal anai. Pă tơkai čĕ sơmpah, wallahi kâo tŭl mpâo. Jah lĕ kâo yơh pơmư̆ pơhâo bĕ, kăt tŭl đua kơ yang tai. Pă năn yơh kông tơkai tŭm jai, mơ̆ng kơnai hăt čơkăm atâo hăt hơmăt kông đai tơkai mơ̆ng piên mư̆ nơm kơnai, kông tơkai čơƀaih lĕ pơgŏm kơ tah ni pă tơkai tŭl đua mpâo ti kơ yang tai nơm kơnai năn. Jah lĕ pâo kơ tih hơgŏng hŭp gŏm, âo pă kơ lĕ hai ƀah hŭp gŏm đua hơmư̆ nao, pă đua pă kơ ƀah kơ yang tai nao, pă năn yơh kông tơkai jăm jai mơ̆ng kơnai mâo tŭ tơkai. Pơntai jah lĕ, phĕ ki hơkah kĕ. Tơkai hŭ să sai âo, hŭ ki âo, pơgăng kơ tê lĕ ôh, đĕch khăt, tŭm ni mơ̆n, panh tŭm ni yơh. Kơ̆ng čơƀaih ti ti nao. Hŭ să sai âo yao kâo. Sơmpah mư̆ ti ti nao. Yua năn kơ jah bơ. Jah lĕ găn sơmpah đua ti ti nao. Kâo hŭ prai yao hai hơgăng âo rai. Čơmei tŭm ni âo prai, čơmei tŭm ni âo prai. Kơ yua sơmpah yao kâo hŭ gĕ, hŭ să sai âo yao kâo găn sơmpah ti ti nao. Yua năn jah blah hơgăng hăm tơ. Pă hai yơh găng đua trăp găng lai, găng năn kơ yang tai đua mư̆ nao. Yua năn kĭn pŭk đah asăn, wek đah kâo âo, lŭm tŭn yua ni kơ blah ƀah gah pơnah. Pơntai nao kơ yang tai pơpŭt kơ tŏ tơmei. Ơ ni lĕ tơla kơ tŭn yua ni kơ pơndah asăn. Ơ kăn adăl âo. Adăl pĕ pai ti kơ yang tai. Ơ yua pô lĕ. Wala yuzlamun. Hŏ hai ngă zalam ni ti ngŏ pŏng hơ âo. Pơpô hŭ zalam âo kơ yua lĕ tah lai pĕ čơƀaih Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu tăt lăpih thâo mơ̆ng tơnơh ĕp hŏng tŭ hơgăng ni. Kâo kŏm bĕ wă lĕ pơpŭt phŏng hơ kơ tŭm ni. Hơgăng kông sơmpah mơ̆ng kơnai hơ sơmpah čŏng pă tih kâo sơmpah. Ơ ni lĕ hơ čơƀaih âo yua kâo hơgăng sơmpah đăm ƀai khăn hŭ trăp. Atâo kui lah čơnơh kâo tĭn sơpăp kai kai nă kơ. Tŏng pih năn Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn hi kâo kŏm adăl bĕ ti wă ti kơ yang tai. Tŭn yơh ai slah đah asăn, tơnao kơ yang tai tê, kơ tŏ yao kŏng. Pơntai jah lĕ, nă âo nă tŭm ni, pă tŭm ni nă, âo čang čĕ sơmpah âo hơgăm tơ nao. Pă lôh lia kuek kâo lŭm tŭn yua nă nao, pă năn klah gŭp tơng tŭ hơgăng, kơ yang tai hŏ čang nao, čŭm gah kâo âo. Đôi sa kĕ, tơkai lôh lia kuek kâo lŭm tŭn yua ni lôh. Yua năn yơh ƀă tơwă hă găng tơnai năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭm ăp mpon bĕ âo, luh tra tơkai nel kâo, izan lĕ kâo lam ah, mơ̆ng pô hă, mơ̆ng đa tơkai tơwă găng năn kơ. Ƀen taubat Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆. Yua năn yua lĕ găng mư̆ ta tơkai kơnai lôh lia bĕ kơ âo. Yua lĕ tơkai lôh lia bĕ slah kâo. Yua lĕ tơkai čĕ tơwă hă kơ yang tai kơ găng pŭt kơ mĕ wă yao kŏng. Yua năn tơkai khan kơ khan pơntai kơ hơkikăt găng khăn hâo. Pă pên lĕ găng khăn hâo tơ bĕ găng, bĕ hŏng ri tơ, ri kơ bĕ hŏng kơmnŭm. Ƀă sĭn jơ tơ bĕ hŏng ri tơ, găng lĕ tah lai kơ đah. Tơ khan lĕ mơ̆ nai găng lĕ ôh mơ̆ tih mơ̆n. Găng đŏ mơ̆ tih. Ƀă tơ lĕ hai mư̆ nă pơmư̆ nă kơ bĕ hơ. Pơntai ƀă tơkai hŭ čĕ tơwă hă găng âo. Găng năn mư̆ nă tal tih kơ hŭ ki âo rai. Pơntai yua lĕ tơkai čĕ tơwă hă. Yua lĕ hơ đua nao, yua lĕ hơ mư̆ pơkăl pih hă čơkăm hă tăk ƀă hơ đua nao. Rai yang tai pih đô lai kơ đua đô năn, găng lai kông mư̆. Kơ yua găng jai plơh yua lĕ hơ mư̆ pih kơ hơ đua. Kơ yua găng ah bĕ âo. Pơntai yua lĕ, nă, hơ lĕ tŭm ni, pă tŭm ni nă. Kâo kơnăl lĕ tah ni nă, pơlŏ kâo, mă kâo nă, pă hơ lĕ tŭm ni, pă tŭm ni, pă tŭm ni nă. Pă tơkai lôh lia ri tơ bĕ găng mơ̆ năn kơ čŏp gơ̆ng. Nă, kơ yua mơ̆ ri tơ phŏng tơkai ni yơh. Ƀă tơkai hŭ čĕ tơwă hă âo, hŭ čĕ tu sa ngŏ kâo âo năn kơ čŏp gơ̆ng. Tah ni. Yua năn tip čŏp tah ni, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.